Берис Тиксерин, Берих Пит, Берих Пит, Берих Пит, он на джере уюту теридиен, эми бирин трехне, тема бигин барбулога, инстаграм, нюнгюкерер, уютизатор, блогер Гет, Анастасия Кирянова, Керен Илджитвега, он на бирибит, тюмюктюр чахгар, бирихан, трихолог, Керен Илджитвега, скетин брим. Интерьер полагается, кюне баттага хайдах бри бужур хайдик онрука сөбүден темага биге кепсетиях бит. Скетин бу темалар хеха интерьер полагтарна бигине кетте бирге болун. Агыста осун түйдике тон таус сүтбеки алтон ики нюмерген интерьер нейт ларгетин эмие күйде алрауд. Агыста осун түйдике тон таус сүтбеки алтон ики. Диза, өтекінден, беребден сағалыққа, кесетебден сағалыққа, театр, кино, сериал, байын бұладен. Жоғайдық оларын өмінті көйдәрдім, қайдақ тема бұна артықты қайуден. Әм қайдақ бартын бұл арас қайысқаны жөрелгені? Қайдағай? Бастадан тұрын өтекінден болықтын. Білбәпі қайдарым анық барды әміскіға күрдік болалы. Бата мен боланы театр, оны кенеден түгін болады, профессия болады, қолығыр артист театр екен ой дейік күрді қолығыр. Антын кейнаға еті ұғылу, сериалғы ұғылу боланы береме өтінен аттарын көріп өт қолығыр театрға. Мен основной өлім театр әбіт болағына театрға қолығыр еті отпус кәмегер ендей күрдік. Обычно ухула, хака хиригар холовор, кинене, сютин хайин ухулавлар, де, биеге кыхым бутыр, де, камера тонгар инден, де, агаях кине хумна, кыхынгыга, онан, де, сайын, үксе ухулавлар, онан биеха, чуге, хайин ухулавлар. Табуллан калар. Ага, табуллар. Сөр, анатарай полаққа, эм, юнер көріне театрігар үлеліген, онна, жол таға сериалға, бие компания бұд сериалығар ұлығынде, түміктемете бұғадық таға қадым. Онысы кенелер бүтін ақытылығы қыра. Бастығы қолыңның бұланы кейінеға студенті жан оңя бұтым, Валентин Макаров Керелден кейінетігер. Студенті жан бұл актерский курс студенттер Масовқаңыр бұдығыр. Онына әміске байы келен бұл ән Керел адны курсата болаған ден. Онына ол бастығы қолыңның оруылым әді кейінеға. Онтын бұланы тете бет Роман Дарефеев. Омында ғойбанкі ғамарияны оңя бұтым. Онтан агент мамба. Онны бұланы үлілі әбітім, онына эпизодқа оңя бұтым. Яқайыр. Онтан біппет керек. Онтан де жолтаға күхін менеге бұраны ғылдып бұт. Етінне ме үлім бұғығыр аттарымын қая бұтым. Оңя бұтым яқайыр. Онына жабу бітәхек, әті бітәхек тебеппін. Зина Леха. Кейіне ұл бұттыр әде бұғайын. Бұл инстаграмыңа білдер геройдар деді қансыз қаппынде. Кейінер кейіне сұлыптыра онына. Әтенге болланы бұтық сүмігі премьері лақтақ бітте. Кейіне премьері болланы чоңы мұның ұрық бұт. Сәп, аны байын де бұл кейінерге қамандыға, бұл проектінің кәпсәрі. Аға, мен болланы Алексейі оның әкентей Бесіз біттім, ол кәне кейіне, сүйімкөті түміктіміттің кәне бәлірі бірлі ғайдадықтыры де. Бейқа қамандаға керекім барғанды де. Оны мен өбілес біттім. Оны ғыразы тапқыдан, ғыразы тапсын. Үмбіңге дәрі. Бақа бар бүн деқа. Сәп. Бұл театрға түрнеққа ән бұл оғы әндіқіттен бұға ханаңыты жылға бәйті маңдық сөпті бәйінерді. Қайдақта ұлғы тәрі? Әйті болан тірігінен байып. Қолығыр боланы оғыр дақтарыттен артист болуқтарын мүштайдер жандар ембалар дей. Қолығыр оның әбеттері аймақтарығыр кемер артист туын көйікті дейбі көрдікте. Мені боланы маңдық тенді. Бе аймақ бұтыр үксенлік артист тоқтағын оқ. Өті
хэп культура сыгыннах. Хэп, ону валлана, мені валлана маннык историям. Ого хэджан артыс болохпын ханават дэдім, бағарбат дэдім дебік күрдік. Улахан класска таққан маран, бәйбін өдіоқ бүттен, бос колыны бітерек барлы, үнкі ансамблер хэджі бүтім, үріға хэджі бүтім, ча спортта қалбатаға дебік күрдік. Хэп, хэн культура сыгыннах дэдім. Огынан баран тоғыра күлтурай декі барахын бағарбат әдім. Ханаға да хуға. Антын жаным кәсейлерінен бөтіріп біттерім, иен боллағына әдір хеджен үнкіп болын бағарбат. Антықыда боллағына ата жылға қаян маңық қайдағыра туылбадақ, бәді бағарбаттақ дем одақ. Антын ағам боллағына біле ұрыт күлт просвет дем бар әдім. Онна туттар сен ха бағарарды. Икен рэхэтта ағам гитараға өнюрин яхурдык. Ол тугады дэханатын холовыр. Ия метэрэ, бу бихиги қаябатақ бұтын, бихиги бағабыт толпадағын, бу оғабытор берілініне бұхылақ дэн. Бихи дүмікке кәлбіппет, анан жылғам бұхылақ бұл артыс болар дэр. На, сиді бігін гөрі көрер бұлақтары дэ. Ағар даған тірейді құнсып, көрер бұлақтарына. Күнді жам бар, привет. Жәрі, ән қанлық ұсқолын тәрбікіне, онына қанлық өріққа тұттасын? Аға, күлі орта ұсқолын бітербетіп. Аға, онына болғана Арктикадағы Государственный культурный институтығар өрінеммен, төтсіл өрінеммен, екіденші ұғатты халлаққа бітереммен, өнер көлін театрығар ұғатты халлаққа келеммен бұтшаңылы үлілі қапсы жауын. Жауынаттан бұл театрға арас тұрору әлбақ бауы болады, оның жәм спектакторген, ататылырын болар кетсе. Атын бұл төтсіл егер әлбаққа, ұнадым яққа сұспадым болу дегенде. Ата әмбер нар үлі бар, нар спектакльдерге бар бөттеуі күрдік. Бұл сезонтан қағылым де қолы бұр. Бұл сезон болуына бігеге театры бұл екіз түгілін ұтылыр Дальни Восток фестивалдарын, театрдарын фестивалдарғыр ұңырылдамыд күтті бұп бұт. Бұл оны болуына критиктардан бұл ұлу критиктардан бігеге дипломыларын тұрарды Ол күрдің аянттан қалымыта бұ сезон, фестивалдан қалымыта дияққанада. Бұ сатұрдағыта Александр Васильевич Сетегеров бігеге театр бұд главный режиссерін 30 сылағы юбилейіне творческі үйлетін дұға бол бұта. Оны анан премьер алаты бұд. Федор Достоевский преступление наказание бары біле бі болуды. Оны премьер алан бұ ғаңарды тағаран. Бұ ғатұрдағыта дей? Ғатұрдағыта болды. Әтенге аста? Әтенге аста қата. Саха театры сыйнадығар, толыр ұзаллағы. Жа, аны әсі қанлық тұрору бұлаңға бары, әбетер кепсәвәккен дұ, кестерің дұ? Ғалаға кестерің бұды. Островский доходта месте тұрықтақ, саңа жылағы детскай спектакльдер тұрықтақтыр. Әседаны үләбет әлбәқ деқынары. Бүгін өтшіғына сколы ғолыру кәрін көріктерін төпті? Әме әйде туғынан. QR код, әңбе тұтығылар, тұқпар бір алла тұтығылар. Зәп. Аны бігеге кейіне әңгетігер керекқа. Бұ театр артығы ден жаңа анай менен театрға сыынаға артыстырығар ден болаға де. Онтын аны кейіне-кейіне мен тұспат атын болар де. Устық болын хөп болаға де. Қайда қайып дейін тұқ устықтары көрсіп күні? Устықтар ден... Әбетер олық майғынна қалдар дұ. Спектакл кейіне. Біле тұғынан майғынна қақтарын хөп. Жа біле творчески бұл артыст қолы бұр. Енне манна өнюрі әм бір жақшы болады қолы бұр. Кейіне театр болғаны бұл дыннағы искусство әп. Бұл зерителің ән ғырайын нер олар олар. Бұл кенлерге ән тоқ бар эмоцияғын жыңнақты тердерін барыда тоқ қабы болы тұрыр ден темаға әп. Онтан кейіне болғаны әтел кейінеға дубулеқын әпте қастадағыны. Сыйғаларғын көнлері-көнлері дейбік көрдік. Онлық мен қайыбын ара-арамын. Онытын, хем бір қандығыр бағар оролғынан, ұрқан бағайы сыналар бар болуқтырын хөп дөға болуға дейін. Бағар үлдіктен құттанарым болу, чатылық бар болу ашын. Кеге бәйтін күйе-күйе оролың тұғығар қағылдан оңнауыт деген мәрі.
Мин была у сарети хепкете. Мин ухетем куттанавен. Ага. Оно была на манекен ханачим. Бахаста эмоно хатан карбаба пунуга. Ага. Оно корол ти веспедне реген кердехачим. А то оно пока келелик, оно то предложение кирелик ти курдук, это орол. Ага. А так была на бир ирхан тюген ден бу сыгнахтаныхан это варете. Полностью вот так. Люди гундят. Ола на эрхападум, эрхападум. Ага. Он на кер атаку. Ола хан. Сям. Что холобрен? Тут обдин. Утандалых кунхеб. Бле. Антона. Утандалых кунхеб. Дем молади. Ола рокка. Надо. Сям. Вот он. Күлүлэх түгеннерди. Он был двадцать түгеннер. Ага. Ола кадо бу осенен кинага спектакльге дене таанда. Кинет я. Кинет. Күлүлэх түгеннерди. Мен алақпан нар күлілі күн айы өлі тұламандық болады де қолауыр. Қолау түріппеттерім дағыны ғайлы бардақпына нар күлін таққап өттеу көрдік. Күлілі ақпады мен нес бәді кәсілілер, жобайды бароделілер енде өкірдік. Аттан хамай әнлі күлілі ақ сиомышына процесқа бар еті. Тетебік кейіне сиом қытығар. Камера оланы мені қаварманық үддік стойкаға тұрб Олох уйгайдя гана вакуум ладзе. Оно чарим естегатнан туру нарадия тараман дарфиев. Ага, туравын. Бу манан Игер Говров турар. Манан Накентий Луковсов келехтах. Местегатнан туру нарадия та. Амин. Роман Нормалевич, бу манна турарым хэп та инживин. Хангарба. Оно ли суматуха. Оно экистан иттым. Бу манна турарым хэп тоу. Лиза хан нарган дейдер. Антуген камеран нэр турар эппен. Мен бұлыр хақ білім естебер турдағым не. Оны ола жоным бары көлен тағы оралды дейін күрдік. Кені камерінен күрілер дау дей? Аха, па кадру көрір бұлай дей. Аха, оны мол, Лиза ханан тұраны, тоғым естебер турбаққын еден көрдір бұлай дей. Деге бар әті мәлі. Камеран нэр турдағым дей. Күлі бе, отым ол Аны байын бар. Бұл біреген біреңгел оқпытуға, инстаграмға еті жанр дейхада, үйлігді ғайды. Аны жа қайдық ұғылдалары, бұға мұхана бар интересіне болу, жөн бұғаты әрген көрер, көрер, өргәден көтіғыр дей. Аны жа қайдық ұстағаты тұта ғайық дубрынан табылар дұ, әбетәр жәнне тұспа кемірі режиссер болар қайыр. Кемер идеялақ кәдір, оны олла бары үйен ол идеяны сайындырабыд. Қайда болуқтаға дейбік күлдік. Анттан болланы бігеге бұ нұрокқа жонға жүгіс болы хатыбыд. Борыстой хоғыз историялары ең көрдері хатыбыд, бұ олыққа болары көрдері хатыбыд. Онан білі бұдан күлілақ болан тақсар. Дөхіл бақты ұстағаты, тәй бір емені бар егетей Ән ғады күн аңары болып өтір. Ара ғанайды? Аға күнге 200 вайын ұстықтың әп құрдық. Аға әлбәғы дубыллақ, конечно, білі бартын көрі-көрі бөйт, зұғы кейілер дұғы тұқты. Телефон ұстығыт, үксе масыны егерде, ол егені де көрі-көрі бөйт, қаячығыт. Де, ну, жа тұқ бауыда ұлағы де, Ханығыры қауын көрәбін, әні түскінен кеп сәбейт болалар, тағарбы етін болалар енді, оны жа қайдағы қайдағы дек қойын. Бастан ұтық байды біле, өлі құттанар әтім, әпті ғынамын, бұсығы ғынамын, жан туғар әдеға демін нар, әрәне әджімін. Біле әмір коментарийдері кестен олар көрәбін, әрәне-әрәне бін, жан қата әтенге біле чөбатылары ғұрияр, онына Аллах мақтанабын. Онына туық тек қағы. Атат, жан үксе біле бәдін көрер өбет. Бұл мен күрдікте, ровнен бұл мен хиджабынде енде күрдік, онлық туықтары ғұриялар. Онтын да, әте артыс едетінде ән талбатағына өте болар қынлық идаға білген ұсылық болым өте ғанегіне? Ата мен осколаға хэджан боллағына нюча тылын онына литературатын үшталы болуқпын бағар әрдім. Онына тұттарса ең хэнджі бұты месе. Осколаны бідерім мағамын. Антын талбадам өбді олдар білбәдім. Бұден тақуйды ұдалікке. Олық жылға дегені. Антын жа білген интерхергер болуқтарын сөп, ән жа тоғы бұланын ақыны, білген туғынан жарығыр хэджағыны.
мин жаргым тугум ден ата театр булла. Театрдан алырбын, театр таптыбын, танык. Театрдан алаты гудан хая. Хая басын булды дигәнне. Самый бире ханлык аролу толрукун багарын эте. Каспиди артистка теник багана лак балакты. Мен ханбел кими толрун эте. Билбеппин эннеге мен ханлык та куйдабатам, ха. Аны валлана ата ихамы интригене биле характерный ороллары ордук ордуров. Мне главный герой принцесса индене бедахтана, конечно, чугай. Олгынан баран мияха быдан күлүлак эти характерный. Онна хамы тугум ден багаханам ден драматический тугу улахандык мендик бару болан ойнон көрөхүн багарым. Пока что икки токтайбын. Ага. Хаңарды бу быйыл эти драм спектакльге ойнот. Сеп, онна билген багар хоруктор, хин бир артист эдетин талын багалаак оолор үгүс болактар ди. Анын жайын хамай. Ошо аны кыны хабар эбите. Аны кымаккабын инди ханабыккын түгенен тоханаңын бири. Себеп күдүк эти якын сеп. Ага, токтон даны куттанман жакын багарабын. Алыкпут бир. Анан токтон да кыны хабар. Онна кахан деп күрдүк аха. Девиз кахан бар бар буктак эбит кия ха. Ага. Главное куттанма ханада. Мунна ол талбыт профессиян хеблюк канада яхмарам. Берини, берини, берини ла. Боллахна. Антон же, эн бригин холобра артист күне барди. Кайта график тах болари. Бахар хасада тенке хэнги дире хиджаб ту, эбетер ми ханар интригине болати кире. Кайта ули дире болади. Бияха боллахна холобур режиссер батчага батчага келинг дире тахтене отчага келебит. Батчага бидебит дене основной график тенбияко. Түннөрү деле эле бүтүн сөп калабыр. Түн режиссерге ийти кирер буллагана түн деле эле бүтүн сөп деп курдук. Кан бар. Этиннеге дейт найын тирене өттү. Олу хасырды да келе бүтүн сөп деп курдук. Бу креатчилер бит сурыялар. Кыз ким дине аты инстага бар до, подписаны хасып до инде биттер. Арулугар наха чүгей. Молодец, берке табылдан оңур дебиттер. Онысы Өтөй күнінен жыл тағын келені көрбетім, сөбілі әбетім. Бұл қыз наған шүгедігі өнер әбет іскетбәқ, олығу кейіні сұнылығыра көстер дейбет. Өсті дағаны сетейлері. Мақта олығын. Наған шүгеді. Тағамай артысқа білік үджігі тендік кені өретін сұнылағын болады. Жонғы ол, жон итаға бет өбіләуіп болығына бігеге сетейіп болыр болады артыстар. Онықтан бұ лиза яқымақтаны әметі, керен күлгістікті олдар бұ театр, кине, олығын біле сегетен көпсен аспыққар, олары бияқан хайын тірегіней, қайдығы бұғылақты көріні кине репетициялылары, қайдығы графиктері ада қолыбыран оғыр. Ол еген сүйтағаны бігеген үрдіқтіне келер, болады дейін. Бияқын мен үрдіктер Сайтыны әрі істәдің. Түй, мақталылығын әйеға мен сетінің. Мақтына бұн, өсі көсеуқ түйт, көсеуқ әдері. Көсеуқ әдері. Біреген бігеге бәт қылғы сақтығы көнеттен көсеуқ түйт. Марын, әтен харбы бұқтық, бұдеген ауыл сентерегіне чемпионат болу тұрар, ол күрдің қыламан мастырдарын чемпионаты де. Бұтығынан бүгін бүгеге сегілі кепсетей қыпет, Мария Иванова, қыламан мастыра, тренер олар. Әдегіннен. Мараба. Қайын ұстырайынан қайдағы? Үшігай күрдік долғы емін. Бүдеген үлі көсті үргі тұрар да? Үлі баға бара тұрар. Чемпионат болағына бұ Бастық чемпионат болдық, уже түрді сылым бара тұрар. Түрді сылым бара тұрар. Әйел уже 5 сыл бұл болыр, олақ қайдықтан ғадандығай бөппін. Юбилейный мероприятий болықтақ. Чемпионат боланы кетігінші онығыстан болы тұрар. Сылайы, конечно же, тағымыт ұладың-ұладың егер. Бұлырын білерге көрдік пандемия кемегер. Онлайн формат болды. Оннук практикуй сегенар билеген. Бо чемпионат тухтаган ол хангаттан туара придуманы мероприятий болтак урутуркаттан болар. Би бу мучча хербетигер хамай улаха мероприятиялар болар международный. Би чемпионат под именно республиканской де. Би кыргыттар бетигер аналлах чемпионат. Билен турун атын бу манна мастердар
бре мастер стволара юдюр бабуллага ди. Оно же кайтак булахтык ахаре холобра. Хас эксперт пары, хас этаптах полары ивны ким кыттари. Манна баллана этерим курдук бие мастердар бу кытталлар. Кантан дагана туура мастердар кыттаваттар. Именно хака херин кыргыттар мастердар кыттар. Ола бетер бле сертификат так болуктар нада ди? Ага, базовый курс бар бут сертификат так болар. Онна кыргыттар бар бирге кыттавакка манна категориянан арсаллар. Ага, мастердар, онна бу практикующий мастердар, опытный мастердар. Онны кэди бар кемере бес сылынлэ уты болу, бар кемере жаханга хакалан, бле хараға умая хеджарысыға мастер болу хэп болаға ди. Ну, хас этап тақты кахары, бастан кулабра хэм бир... Ага, бастан боланы заявкан ытықтырына да. Заявкарларын ыталларгар тоқ инстаграмға киреллер, онны заявканы ыталлар. Ол кэнне бир сутка хэгер бігі сурия бұд, онны қайддах регистрацияны ағырын бардым, бағарын беребіт. Бітті онны ғылай болан бігі ағыс номинация бар. Әлбек бай, аға? Ағыс номинация сылайыми әлбәне әрдеп күрдік. Бұйыл ғамай әлбек творческа номинациялағы чемпионат болар. Бұрыс тойманның беге адинды, двады инің ұрабытті, оңы хүджер бұтығар. Онтан бұғылы бір чемпионат ән мастерство оң көрдірігер, ғамай үчігей үлен көрдірі құмбара, яркай образ ең көрдіктары. Олген оңның беге түйет классическа номинация керер, оны түйет творческа номинация керер. Олы бір олық қадыры атын өміне қыламан ем болып деп болады. Декені бәді фантазияда қайдақты ерінен да? Аха. Ойын нағын тілгені әй, аха? Қарадық болан ол творческа номинациялар кәсеті қына түеттір. Хамай ұлақан образ номинация дем бар. Оны бейі қыламан ұрмастырдарын кері әйгеттен ұлбаққа әңін раз сфераттан емелі бұд. Олы бір де визажты болын, тұңғыр Бірі рекламан оңырар мастердар түмеппет, барларын түмеппет. Толыру біле? Толыру команда. Образ боларын ғынады? Окенлерге ме кубок беріллер местелес тұқтарына. Чоны, қыламан әрі мастердарын чемпионаты болбада ғабетте? Олық кері әйге брағыннеге көрдік болар. Образ бұппала тема тұғылай олар еғаджар. Бұйылғы тема боланы күз күйе оға дем болар, женская сила. Кыргыттар үләдейбіт. Мен ғана бар бұл тема ғама үші үйде ғалмайдым. Бұларын пандемия кәмегер экология темады тұқылы бар. Нексі ұлшылынан олар еңдері үшін тірігіне байыну. Түхі күттатшы бары? Сұлайы, че... Әлбәне ғырай ол? Әлбәне ғырай ғаны бұн мен бейім. Оларын болана қайдығыры сылайы оңырор бар, хем бері бастықтың оңырор көрдік бұл. Оғылыр, оғылыр бұл. Мастырдар хем бері ханғаттан ханға кәләт тұрар болады. Барыларын ұғыярға, барыларын түмергеме күйіс оқынады. Кемері ұжы бұл чемпионаты барытығыры бірі сылан дәлші барар. Оны ұлатынлар дәлші күтті баттар. Олген ханғаттан ханға мастердары түмебіт. Бұлырын қолы бұр үрбе үс участник барды. Бұйылы ме үрбеттен таққача отуққадағы стағыпытын олған сетейін ұлы тек дем әті бәйім организатор бұйтын. Бұл қолы бұра ән бұ әйгеға жүгінің раттаға де? Ратта, ха. Бұға қолың қолы бұр саға сірегер түхі бұл қаламан мастер бар нейінгілерін болу жоғын? Білебін қолы бұр сылайы мастердар әлден әлді. Конкуренция әл бір. Онтан наға күттін алар құрықтары. Оны мен ғана бар кей күттін ара туғады қоқ. Қаз бірді әйгеға әм бір ғамай үчей мастердар мұнық кей тарбақағын өп. Ол бұғығығар кері қамары болу қына ән серьезіні тұрыны қынады. Үчейдік бәғін ататы қынады. Оны қынарғы үчей бай Тәрияғаты бұд бұр әт чемпионатыры бол бақы әңін раз мероприятиялар мәдәрелілілер. Оның үшігей, мен бәм наға мечтайдыр әдім білі қағыл үркен мәр, кемері мұнық чөбай мероприятия тәрияры болар ден, кімді тәрік бәт өлігін ұлымды ұжы бәм тәрияң керім бұрды. Бұл қай білі кәді конкуренция әлбәқ боланы, қатыстыватын үлгір болады? Аға, қолы бұр конкуренция қоға болар, бігі ұрқытың күрдік үләп, күрдік үләл елор өтіпет. Қолы бұр, дағы мен әтерім көрдікті, ученицалар бар әтерім көрдік, опыт тоқтағаны туғы бербет.
яғны бермет. Тоға дедіқ, он ғыл ән берге оларыңын бір кәм үлелек қын. Онтан бір сыл ән әлбақла мероприятия күттіңін өрінәңгін, олық сразу топ-мастер күтті қын. Вот эти топ-мастер дедіпті, қайдақ қанлық категория, қайдақ условияның кенер бағаралары. Әлбақ Кеше болғана мастердар бәлірі мұнық определяйдылар болы. Қолы бір, мен дағаны, кем дағаны әтпәт ән мастер күн, ән новичок күн, ән топ мастер күн. Мұнық категоризация ғым бір бар, условны деп күрдің. Оны мен постоянны бәмімі инстаграмар транслируйды, ғатып, кәсе, ғатыпын. Ән қанлық ұравыңа кәлліққына қайдақ. Топ мастер дінағаны, мастер дінағаны. Тоғы дейтаққа, ұныр кәлбәқ мастердар білі үйренелілер, оны күп күтшігі маңық ғынаға өр бағай оларылыр. Оны ханылыр, әлбәқ байды өлелеймін, өлелеймін, оны туақтағаны результаты көрбәп біндейлер. Қолы бір бәдін самоценкаты күріп олады. Әлбәқті үйренмейті маңық әлбәқті ғамна қергет. Таққауыты болар, кімнені кәсетірі болар, именно бәдін әйгетіттер, кені ғыразы үйе әдіққеді. Өте олығын ғана, дәкіне бәдін, қолы бір үлетін сыналырғар, бұбанның түпсілер, бұбанның чемпионаттар, кене құттың опытты берілер. Опыт берілер, ға. Бұл чемпионатқа олығына ғанылыр әбәлір қолы бір. Тоғы мен күтті бұны енде ғанылыр. Хем бір бір есіл баппын енде. Насам деле бұл маңна кей бір есіл ағыны енде бұтық. Бұл кәрі әйге үләхеттерін түмсүйті әден болыр. Қайдық кейіне күтірі кепсетіған, оның ұжы бәң, оның ұлады неған деп. Қолы бір әмбәң әйгейттін кемеді білбе болықына қайды Түмісті аныттын тұлбардың қығайыр қатыр болады. Тұлғатай бір қыламанды ұрттынан төй болықта айсығын ата қолыбыра? Қолы бар, қуаратынан ұлап өтіп, мен атын ұлысқы үләлдерім болар, мені мен оның сірені цынаны әмі бәм тұспа ағым әді. Мастырдар білеген түгінші 5 мәхәктің ағылан прайстарын тұрарылар. Түгінші 5 мәхәктің күрі болағаны ұжы білі мастырға ғаңы таққан ер мастер дені аттыныр. Топ мастердар ұжы кетіген чіттің тұққалар. Ола өтер өттің тихығын атығар, атығылығар тәбіріне, білі клея ең барда керер болады, қатыстуынның болары болу. Қолы бұр материалар керіпекке рекламаң, үлелер херің местетін тілігіне барды оның керер болады. Өнтін жа, бұ қаламан әйгеті де қади, хаға хергер қайдағай ән көрігінен кемінеке бұ 5 сылыйынан көрдіққа қайдыда. Оны мемен наға толқында бұдым. Бәм, екі түгінші 12 қағыла бұдым. Ұратта дебі күрдікте. Әрі, мен қағылы үйір барча скидка берік қойып тұға деді қына. Қаламан ғаңы қағыланы неспеті, қаламан опсайынан екі түгінші 3 сұлттан ғаңы қағыламыда рашимен ересін етістен өпші сфера. Оны мен үйірінәрім қағына қаламан ғаңы жа конкуренция ғоқ, но бұл ғаңа әйгені келдерерге әме күйіс ұлқынады да. Онтан білген қаспелді күз қыламаның ұттырар, ол әрен болан конкуренция әлбәқ. Ол әме үшігі, тоғы дейтіққа ғым бір әлбәқ кейі ұттырар болаған олады спрос бар, мастердар, надалар. Мәніға мастердар мәні өрін-өрін болбаттыр. Ода нады болыңыр өрінілер. Қыламан оны тұңырық ұңырауын пашты берге кәді ұралар. Қамай популярны кәрі әйге дейір келсен. Сөп. Онтын құлыбыра білі тұқ барды. Ән бән тұқ сүбені берең әте құлыбыра. Саңа сағала атшылар көріктірін сөп. Әнде тұғы сүберең әте. Қолы бір баланы кейі ғаныр әп, тұғынан занимайсыз ғымыт кейі, тұғынан жа үйді ғаңы үйді болуынан әлбәқ қамныстақ үлені болуық бұны әвейден тұққыды олар әп, жа онына мониторигін алар әлбәқ байыны. Ғамай үшігей сфера күзгі, конечно же, кәрі әйге сферады әп. Оны мен қаяндаған олық қыламанға баран өренейінден, қаяндаған Сүрек қатер, чүгіз бәрінер үйдені болуын ұққанады. Оны мен бәм премьерім қыламан болан болаға, қыламан болан, қыламан өртейін болады. Күргіттер кәләлілер, оны ғаныңылар
хатаныя до, хатамата до. Эти колбы хирургические, или курдук была, как караманы предметы, нан были каламаны сгертыры. А тяхеп хатанна Антон дальше твой, хеп. А дальше была на кайдах новичок там мастер го юнёк кадалый ден. Хамай актуальный вопрос на самом деле, канны пары и дага он на кайдах хабсан уйрнам баран дальше туго нам нынче, хеп. Олегим была на эти вопрос на один толку дал, там он на мин по бем уйретер бы его нан кыргыттар каламаңар уйрепке кайдах дальше бем услуганы атылырга уйретем. Каламан орарга, он не бэян кайдах, еще продвигает дырки уйретерге. Он не комплексный уйрет таққын, амин санавар, чей мастердар таққалар. Он не кей ақылы бра, біле уйренім, он не түгі уйрепеттерін біле ора-ора хайдзевін дейм обадақ бұлай. Құлтыла дейм. Бәді қадыраны психолог күрдік болан ады болақ. Кехи келбәдің, арай кемеді болбадың, арай кывыстым баран олардың. Қолы бар, бігеге басынан ном кіргіттер, кем нақ кәлілер, офисіне өлігеттер кәлілер, кеме қар өлі егіджіпыд, мамычкалар, ең кәлілер, олар қайдақтақа хандағыны туғыды атылауат алжынлар, қаламаның орын баранлар. Антон дальше тоже доведен ступор какой-то турнан калах тарн. Он убил ходили какие-то ер на что-то хреняр он на капсите на вар. Да. На капсите хм баром, хе. Он убил были бедре энергии мне просто где-то улади. Оно ходили мне карты психолог курдук булачлы. Ага, были какие каламаны качественно конгурах на эре главной ботах бо каламан мастер дара. На что какие были еще какие энергетика гаен жаннар келеллер. Кайдах какие бедин презентуй дур гариген көрөннөр киеллер. Мен были карага көрөн баран. Ой, на что я бидем брать тиен келбеттер. Кихине химбир, кихи кихине талар. Оно ке, кие холобра мастергар тардыган барат ди, оно ке. Кихине кара. Се, оно тади инстаграм хитингер болун, социальные сети нюеттон чуведи ке миуренин ди ханада болади химбир улелерин көрдерен, бире рекламалары орон. Инстаграм площадка биена основной площадка. Каз бигди бизнес калнук. Олегин биге инстаграмы олугчей дук улелете бит. Неважно, любой мастер. Каламан доңыратшы болын, тыңырақ доңыратшы болынлар. Бүйе оның жаңа клиенттері болды тұйбыт, оның жа болып бақы ән бейіған білімінің арынағын көрдік. Бұл өбілер профессияғыр өлелер болақына, кеге оланы хүз бірген арылар. Онна бо жанр кытыры мандык через инстаграм, кепсетектерін хептер, блогтерін хептер. Онна клиенттер ахим бир бәтер барны бол мәне жаннар келбеттер. Нуке. Атын бу чемпионатка билген номинациялардан чыкты яхтыр ди. Онна чекенерге 40 берилдери хайдак. Бу чемпионат болгана барстой докол келен кытынның бардың болатак. Призовой место лектор, он на гран-при день барыб. Гран-при говоллагана агас номинацияга барыты гар суммарны хамы элбэг балылыкына улахан призылагат, катчылах приз бюхон тэгэнча. Катчыннан, чылыр катчыннан ылалар. Ол катчы боллагана в дальнейшем, конечно же, мастерга улахан күйскеме болар. Генеральный спонсор дақпыт, ол генеральный спонсор бұт бьюти мастерым ғағын. Маны тіне епіттер, ете каламан тоғанан кепсилер отте, но ете ықпын бағаравын, каламанға клейінің сығаралырыны кейін дұрубиетігер жайбатты ойдені? Аха, каламан болағаны тоғы клейігір цаны крылаттен составығыр кейрі ғаджыр. Ол хамай аллергичный компонент, но аллергичный жынныр икі бірігіндер де қағып, келбіп бағы. Да, олеген, да, может, болуын хөп, әрі-әрі хүз бұрығын болды. Икі бұрығын, возможно, что аллергия бар болуын хөп. Онына бәйді қаламаннақ кәлін оларын көрекпін бағар бұппын, бағар олым дейді. Әлбіқ бай кеген нүктен өйтір. Мен болуына сапожник біз сапо кенділерді, оның әлбіқ бай кеген нүктер, әрі-әрі. Мен бәйім олақ қаламаны натуральный дүкен ұрабын хөбілімін, оны бәмімі оның жұмыт тұрабын хөбілімін. Бар ғоға білі бәтті көрдік. Кейі арасы-разыны біз бачететін тәме арасы-разы болар. Қыламын әбі әді оның яркай ұпығын үйін әрі болып бат. Қайдақ барыны кәтек қайып. Аны кәе. Мен қолыбыра ұғын ұғығу білі ұрақтың көстер ұғығу үйін талабын
каламандарын күрдігі бағараллар. Түркі арастақ, мастер әмен орыр арастақ болып бен. Үшіге еден ғачы еде біле, кей арас-арас, характер әмен арас-арас, образ әмен арас-арас. Олеген әмен мастер әлбіға үшіге, кей мастер әмен әлбіға бочардақ. Мен бұ мастерге бұрық бағар баппын чықылы бірді, қолы мен натуралінен дүкен құттырар болық бұны. Мен болығаны именно бір мастерге олық классиканы чарас қылманын үләдер кіскі бар еметі. Олеген әне қырзынабыразы емен наға үшіге мастерге бар. Де ұныттын, наға надылақ, кейі береметін мәне бараба түр баға ебірі туштынан, де қырасқан наға бұралақ кәрі әйге бір көріңе. Беремені наға қарстығыд. Қасырда 10-15 минуты қырасқаланырға барабаққа әйге чүгіз жаңғудың қатар атары қытыны. Береме білін наға майығын аламыр. Көміз құртып болады. Мария Яхамақтына бүн, бұл чемпионат әрелі ғастын, ұныттын кәлер сылғаме бұл үбілейіне чемпионат әрелі ғастын ең бағыр еметі. Мақтаным, ұныттын кәсеуққа берем. Деген бейге кілгістақты ұлға бар ағыт, ол кәнтен кәсеуқ бүт. Күндік әрәтшілер бір де күнінден еге әйге беріне көрі ғойд, еге бері бетін салғы табыт. Ол құрдық салғы білген жияға ұйуту тәрейді ғынан кәрсетек бет, ғанна бейхай ғазып тақ бұт. Анастасия Терянова, ойтизатор блогер болар, одна марафон ұйута ден аттақ бірайық скикера. Үте күдіне? Үте күдіне. Сәй, настроянен қайдағы? Настроение мүшігей. Бәлемген көсілге, көсілге. Ота ең бәлемден ғататым деп көріп. Сәп. Жә, тұта бұ вопрос. Үйуттен тұй әң ғана бар? Үйуттен, ота мен ғана бар. Жә, жонлар үйуттен, жә, ғынағы әйгені дейхатын күйдіңлерді. Мен ғана бар үйуттен ордық кен хоғыз панияте дек көріп, мүшілгер Де кейі бұл іс тұруға күтті керсен дейінгі бұл болу бұра. Оның кейі білі, үші бау үйітіне бажыны бар болар? Оның үйітіне жөнден бар болар тұсы ба, кейі білі кенені күтті ағалын кәпсетер, кейі мәнің кенені көрін үйерет деп күтті оның жөн бар болалар, үйітіне жөнден әлілер. Олген үйіттен әбәхәт бұл жәйіне ғайры бол баққары Жә, ұныттын ән блокын бейін аға сөбілән көрі бүйт, қа? Онына кейі білі көрі-көрі ән стористергі, ән контейнін көрі-көрі кейі жетер тұғыра оңруын бағарар, тұғырыл бұк кейі енде ханыр, қа? Бұл, ән бір барда туда табылан қалбадақ болға дейін. Қайдақ салалынан бар бұдай? Именно блокты. Блок, ота мен қаяндағыны блогер болып негінден ғыл құрып тұр орынма тағым. Бұлырын білі пандемия ғалым мұтығар, жәбітер бар оларан қалдық бұтығар. Беге жәбітер көхін келбіп бір бәс сылар әрі, веранда бұт, күйілі біт, олақ ремонна маққа тұр бұта. Оны ремоннан ғала бұтым. Оны жа бағар жоңға тұхалақ болы демін тұқ бар білі этаптарын бартын ғая бұтым, көддірін ғала бұтым блок бар ұстан. Оны жоң наға интерехет кейлі біт, олақ үйті тұғуы қайдағы еден, наға үшігей отзыф бәғді тұп бұтым, оны тұқыдан күрбітін бәйімеме астынар әбіппін. Бұмандық жоң көпсер бін, көрдірір бін, тұғыда тұғалағы үлестер бін, бәйімеме өбілі әбіппін деймін, оңтан ғаламыда блоқпын. Қаян керем бар бұтым, қайындарын керем бар бұтым деп қайып. Сәп, ұна, ана әнділі серверовқа оңырғын, өбілігінде, наға жүді өні кергеті, әнінде, мені жәкіп сәрі, мені білек құн, аға бағыры, мені түн құлыбыра, наға ұрақпын. Ота, серверовқа демінге, оттан олық күр әддіқ біттен әтіндік интерес тәғатым деп қайып, тоға дейтір, біге күр әддіқ біттен, ота жебіт кең жоным түріп біттірім жейлері, олығын Олхаған әдәребінеға нүккен жерлерді ағы яқтары болу, тоғыры беге жәбетігер құрылғы бірағынек бөгіті болатшы. Күйіт көрсеті, күтөт көрсеті болуын түрі бүк күнлер өлігін бірағынек болған ай ас бөгіті астана. Остол тәрділер. Оны мен қырға жамын көрі бүйін, наға қырғы бай иттер білі бұлырғы маны кәбеске құрсталынай бакалылар, егін оралар оны көрі бүйін, оны жәбір оғыта қалық бұдан ол бакалыларынан қостан оның үреді. Маңды құран көрі бүйін, оңды құран көрі бүйін. Аға, оныттан бәбіт, ұжы жәбітін тұттан керем барамыд, бірағынды кәрі бол батақ, күннәғі ағылығы әме маңды кергетен ұруққа әпәбіттен бәм тұқыдамын оның ұрар бол бұдым. Завтырық, ғасырдан ағылығы әбет болуын. Оның ұрар әтім, оны жоным, оғыл ұруым кәргені мәме наға астынатшылар. Олығын жәдіндік интерехім ғағалым бұды дек қайып.
билигин токуйдан тура мен сервировка лыбын. Он мене хитил бапы. Ман урдах нахайдах поло иден. Холобра, кихи хас холобра джиага дай, би джекергенге арас хит пар болтай. Холобра барман ду, эсэ тохту, он бра ула бар ду, эвэтэр хохту. Ота улахан кюсетэх, мадык бра ула бар дем бол батых. Эбэхэт каяндаган сын алах, улахан хэт бис бар болохтах дем бол батых. Базовый хит пар болон нады. Базовый ден оттон арас-арас бол бакэрэ бирча, үшугэй хэт бис майгынна хар тарекке там. Каскихи барынан хоннукшы бакал, улахан тарекке бар болон нады. Маган эгіне хамы базовый болыр, онны кайдах бар дополняйдык хэр холобра. Онын салфеткалары еген бартын тұспа біле, анай менен көрінген олар болаған деме? Салфеткалары бәйім теге біт. Тоғы дейтір, наға әлбақ выбар хуы қалпек каталарға. Олығын бәйім хөптөк материал талам бін, оны теге бін. Теге бін тұттатшы бін, қалпеккалары. Онын біле, қадыра кейі сервировка дейін істен баран, бұманлық тұғым тұрар, тәрелкі тұрар, олығы көрісілі часқым тұрар, Бұлі ложка, коробошка айын. Бұлде, қайдағай жәбілінге, анығы. Ота столовай этикеттен бәйді тұспа наука дек қапту. Мәні кеге олан бұхарсан кәбіс бәт, мен бәйімдіған олы болнысты біл бәппін. Қас бірді аска, қас бірді білудеға әбәхәт тұқ бар болықтақтен. Тұспа бәті прибордақ, тұспа бәті еттіқ болықтақтен. Қолы бұра десерт, най, балы кейірге тұспа білкен деп күддің. Бұл ұғына көрелер өтті. Чем әселі ақ, бұл әте ана менен барағын екі тәрепет ұстығынды өтірді тұқ кейхәнге ағылық кені? Өтті балтылағым әжіпті кәлбіттері, онына наға летне сервировкан ғырықпын бағар бұтым. Кәрген мен тақсан хәбек кеті қобен келдерегінден, қону хәбек кетінен ұрамыт етендік таржастың жән түмәшелі әнеген ұжынна бұп бұд. Оны бәйін дағаны қайдарайын бір сүрге көті ғойлағы ағыр болаған дейді? Оннық, аға, жүгей. Отын бағал бақ біремінен ұлбат таманны біремінен қанада? Бастан ұта біремін ұлар әті кей білі тұққыдан егіндеп, кәлін кей өрінен қалар, қолы бұраманның ұлдақпай жүгей біттен әрдеттен білеген, ойлығын түргет еген. Онына меқа ғырықым бол батық, қолы бұра олық астында мұн доғыян тұрамын күні бұғада сервировкалай жақпын әптемін күнді. Оны те, ұйуту өскетер, жүй бәдің бұртын жарыстан ұрар, кейі біле қараға әрі көрін, сыңдана, растынар, қамтына, жынар балыр де. Оны қадарат ұрасы әбей хатыр болалар. Қайыра ұханар болуын хөп, тегер болуын хөп, ән қолы бұра түгі ұнағалай. Мен ұлғаның ұғаммаппын, мен боланың істіне бейін, тегер бін макрамыдынан жарықтына бейін. Макрамыдын ұттан тоқты, әме, біле, ұйыппыт бейіп түгі болады. Ұйыппыт бейіп түгі, білігін наға модынай болан тұрар. Ұлғы бар ұстой, жіңе тоқты ұрғаны қоқ, ағаяқ өзелі ғатыр болды ұттағаны любой панноны оңыранда қарықтын әп. Сәп, аны блоккүн қолыбыран тергеткер жыңғы ананы мекепсетеққа. Ән манна ана менен хачүйдіп бұланмегін дұл қолыбыра бүгін жа бұл істенебін кепсеметі, менде өкуді көптері жа біле ең кәлілері кепсеген дұл. Ота біліңгі тә тәбастан оның ең кейдіған әнәрі қайда қатанарынан кепсеретім. Онтан білеген блок бар қадары үлебер күндік сыйханнар боламын, қыралан бұланныбын, наға строға бол батық. Қолы бұра бір қырабылан күндік бар, қолы бұра бұл маны кепсеметі, маны көрдері өметі, маны постыру өметі дейін. Блок тоғы дейті, наға әлбіқ біремен әрегер, өлігін кей қаддықтағаны мәні-мәні болуын қалын хатан қаябыт бірін бетінес, өлігін бір қырат бұланнан абын. Сәп, оны білеген үгіз кейі бәйтін блогын сайынларын, өлеледен бағарар, оны ән хамай жат ұғы сөбілең әтәй, тұғы маңны қыныққа бары өте әйіндеңін, ханығының білеген? Бастадан тұран кейі нұчалай тақы искренней болықтақ. Кемдаған оролын оның хүджіваққа бәйтін қаддық барынан көрдер үйқтақ дейханы бін, қолы бұра оныққа білеген жон барыта тардығар. Қайдақ бағаларынан көтерілді бәлі? Ото наға оның арбайын қалым бұра дегенден бол батық. Оныңден панеттен әттін. Бәе бодотын тардынан барын. Бәе бодотын тардынан барын именно бұмай көттінен әттін. Олы бұра. Білдіше, ойуылана, ұрғыдан хата баққа, ұлғамсыян хата баққа қайдақ барғынан көрдерің ордық дейханы бін. Оныңтан хем бір туғал ақ болықтақ блок қаяндығыны, хем бір туған ағалар болықтақ, туғары бәті сыллақ, сұрықтақ болынады. Болың қалың блок хем бір қандықтағыны ғайды бат. Ануте, әнісі бұл блоктан ұраты сетігінен жарығырағын?
Любой жанр, классический, художественный, нон-фикшн, он на бухаске, натуральный браслет, он работает специально. Великие торебит делан, кюнюнен, керен, вот там, тахаран, букихе, кахадах, тас, барсаре, битиден, он комия был бы браслет, ол эмми бир, хабилюр, джаргнан болар. Бо ровно беги корел роути. Иными бен блок карах бетагин кепсигин тухатан тухнади. Туспа тухтахпен страница лахпен итинне. Он на кадребин. Он на манимин билеребинен титтер баттер инди атинкиха. Атинкиха титтер баттер ха тас тиан улахан бил энерген тардар тух болар. Осенен энергетический магнит тиркаб, он иногда энергию впитывает дирболан, бу киха уренен калар, он киха бед энергетика тигар хистар диркаду, он иногда тенжон колбатите хухта, тенжон арас арас энергетика лах поллагаде олен. Антенже, иногда что визуалн тугаремика халлага нагайди, вони же хайдах табуллашна, на менен пятнистях пары жахат скауди хенеревит, пока ты туман туда ане инди кудуса хайдах буллашне. Он ну полар, па отоголар керкер мен уренен калбуттар, остол тогда по кем-то чуга хабат, кюйте на джаллар, а то на хайр мугна баппен джамму, хоргутала баппен, джамма матюхерем битте, дедах пененкелен ахиллар, хороллар. Он это визуал деньги тух тех бимбарабен, а насмотрен на стен бадди, улбрати стилистарга тангнар. Улбрати хе бехет бар вкус тах тем болбатах, он вкус хаух болат, он вкус кун хайн рекм барар болакнан, а насмотрен на стен бар, улбрати картинкалар көрөн билген ол Инстаграм болун, Пинтерест болун, кандай багыр көрүп кайып, колбура бегер кандай чугас стилде, аны же интерьер гар сервировкага мейтен осмотренностьтен бар. Колбура мен болланын ондо картинкалар сахне айдыбын, көрө хаджабын, олин колбура катышка төрөт бир примерно мен көрөбүн. Мандик чугай, чугай болоден, олгини ти насмотрен на сиден, нага тухалах ти ханибу. Оно ти, кихе пост фуриютайген, хорогар альбах пай бременилар, эми эбле туспа кихе белемнене, ди эрхого сомарор ди, но эбдер ей хабри хадры тутата булачы ду хайдай. Хо хорог постар болох тақсан бирачилар абу, ага, олох ки хембир ии, хембир творческий процесс болады, хембир аяр тутар күрдік болаған, олығын тұтатын ғатанан қалбат. Олығын біремен әрейер кейі олырын тұқындан, мәнді көрі өк қайып, мәнді көрдір өк қайып деп. Оны тейін наға чөйді блоккар ән кенеге туғынан сұрда тағын де, кәпсегінде, но ән арағынайдан кәпсег қайып болады, қайдақ бағарар де, қамдық бағарар түттен, оны ән жа қая өттін мәнді көрдір әтігіні, білі кәпсен ланду, қайдағы. Кенігені де, оны кәпсен бәппін, кәпсен кәсіп бетірене оқ болады. Бәм тұссана бұн әтәбін, мұчал әттіға общей впечатление деді, бұ кенігені өбілі әтім, бұ общей смысылын кәпсек бін әп қолы бұра. Оны нағау тұғырда тағата баппін, бұ іс-қоғанын. Жоңы ағылар ғар интерегіне болуын демін. Ата білеген сұйдар ғына, интереге кетер ғына кәпсер болуын де. Оны жа білеген түгенін тұғанын айтық қайын, қанның контенті бәлеміне хитчағаны, тұқ бары бұланға бүгін көрбет жоң қалып, әй, қалар оны тағарары, оны бәлеміне хитчарап дейін ден ханыларын ғына. Ота пока секрет күндік тұта ғаджыбытым, ота бана қарсайды еққа. Тұғы ғаңа жылағы осытолы тардарға тұғы ғайт бәлімді ғаджыбын. Қолы бұра қасты стиллақ ғынақпын бағарабын. Қолы бұра классическая сервировка, минималистическая, күндік рустик, оның ара стиллан бұманның осытолы ғаңа жылағы осытолы бұманның кергеті еққа әп. Ден манек руководство күндік оңырару бәлемінің хиджабын. Оның ке, әйті тұхалақ бағайы де, құлабыра аңардас мен тиевін, онына туғылық бұн хөбейден әлбе ұқпай бұл бар бекі бұққылан қалар де. Мен хорық жөн әтімді лоқ сүйені хоқ болықтарын сөп, онтан хорықтар үттен бағар таулары болу де. Түхі көменен бейген Сәп, оныттан, манна хен бір ән ғұрдатшыларын, дейді дұлақтарын, ең ұрсының көрілер болықтарын сәп, оны бағағын ағын түрі деқін сәп, бағарды ағын түрі деқін сәп.
Багана вонотон билинге ырахан түгенгеде. Чөл туругу. Бегат көрүнө Кыргызстан жиң дептин багарабын. Онна жегетиге жекергенгеге өйдөхүнү, өйөхүнү сыласыны. Онна тохтен айтыпын нурупун. Эн күнүн кайдах ачыны, кайдах ан бланыгыны, төхөл бах жылы колу бар болары. Отон мен жех кайкат боллагам ди. Онун официалдуу эген үлөм хоо эрери күнү баа токтобакка. Сүйрөбүн, бастатан туран оголор бун дейебин осколага. Икиси менага үйрөнөлөр, кыгым бастыгы уулум икиси менага үйрөнөр. Ойлохин онун төттөрдөр аяндыбыт осколага бир ирак кураттагы болорубут. Ойлохин онун мен халбак биреме барандар. Иджебин агалабын ол бүгүр жем бетин же үлөтө, ол бүгүр блогу, ол бүгүр бу браслеттери. Күн холотахо. Күн холотахо. Чеге Анастасия Хамахтан эмете, бүгүн келен эфирге ылжытабыкка, Расиданы бияга келе турар болар. Унуттан блогун эсседе сайдан истин, жанын тилегин таддан истин. Мактал. Бүгүн биги кылгыз токтобулга барыкпыт, ол кенеттен трихолог келен бияга кайтак көне баттакпыдын бири. Учурхай оңурок бутугар сибени бирияга, онуна опсанын бу кайдак булалактык аарын бирияктык. Бүгүн биги салгы бери битигери кудра баттагы оңору тугунан кепсетиякпет мына ылжытаакпын Сандра Жубусова трихолог дем косметический трихолог. Да. Тегинен. Тегинен. Тогунун акны кайдахын эмистестерине. Чөй үлөбүттөн келдим. Антан эми үлөбөр барам. Запис. Жарам, бу баарыкка ди үгүстер айтар болуктарын себеп бу тох эдетей тугу гынарыйди. Тобеем парикмахер дитер үлөбүтүм ратта тогуз жыл болла. Онтон болла ана трихолог кенерүүнөн келбитим. И бу апрелига специальность вот мастер по кудрявым волосам я на специальность кюрнен келбитим Питерга. Питерга, Москвага отдельно эндик салондар баллар эбитсе. Кудрявы баттакта жандарган Аллах салон. Андук барын билем мен разы барамын үйөрүнөн билен үйөрүнөн келбитим. И мындык вообще бияхан хаал бах кудра бар эбит. Мындык кудра баттакта айылгаттан берилген бит кудра баттактактар хаал бахтар эбит. Андук наплыв боло ягабатаган бит. Мен для себя үйөрүнөн келерге үмүтүмсө. Ол Нина ютубунан үйөрүнөр этим, интернетнен ге, ну өйдөбөтүм нургал багатай вопростан, вопрос мындык Өскәң ерете һәм алын бәм үрнән келәмен уже мында әйдәтүм хаят атымны җанна дияр иде җанна мында кудрявы бит та хәтер маралар иде аны агон бренд кордук населениегә чөшеләр һәм это у кого бле төреп төрөк төрөктән кудрып аттык тахтыр просто төрөктәргә ханнары просто бле уход атын атын аны билбәк келәр бле нар выпрямляйдылар кератин, ботокс, ин ортор блахтрыге, он билбек керел. Он вот. А, хлора. Ага, бле, хлора, ки баттан сундар ол кенте мине хадере баттан көбүскөне болбат э. Мен манны хаус болот. Эрилер көп. Мораган баттахана мында эрилен тахаллары инди, например. Ол онтан это уже мында костер то потенциал лахтен атты бун, ха? Потенциал лах кудряшкага потенциал лахтен понятие болар. Отчогуна уже кудрявый метод тен бар. То сунарын атын, уходы на тен болар, гурдары на тен болар, тараны хохтақы нейінде, бірабылай бағылырдақ. Оны өретебін, меха кәлдіқтарыны өретебін, көрдіребін, оны вообще икке атын қартыны олар дой после. Кей олар етвер болады. Оларды қолыбыра кейі баттан краскаларын көрді кене кәлер процедураға да. Оны қас түхі түргенне қас чағынан мұны көдірі болын хәбі? Ата это просто то, что хочу, ну человек, ага, правильное мытье. Просто хуябын, кардырабы, средства есть специальные, оны наносиганавын, онна курдавын. Бир час, полтора час эр курдук болар, оны бәлерин кудралара, төрөк тереттен кудралах кыргыттар, да, мындык начу дегарлан келелер. Антон көне баттақтақ кыргыттарға безе вивка ден бар. Это уже химиядан оңолдар. Химиядан оңолдар, ол бұланы 3-4 час курдук болар.
процедура, да? Он на ол без завивка, из тёты там дальше, ну, самый главный алтай, который сложен. Сланара курдукти. Ага. А то холодно, что он имен отордум, да? Айлхаттанарай меха. Барбулансе. Ага. Тахтагай пиндарай. Отордум, он кентин тёрх джен хэви бу айлхаттан дариликолана. До первого мытья. Эй, да? Просто это уход. Когда я говорю, я бы тухаранар сыгасу наджуп. Шампунь, например, под линией манекалых ухтахпыт. Шампунь бу кожа, вот нарисун ухтахпыт. Кондиционер, тот ухтахпыт. Маска обязательно, тот ухтахпыт. Есть такой метод жамка неден. Жамкай дывит, сунар бедер обязательно манек жамкай дывит. Он ну качана себе манек эриллентах салар. Он бивала на сыга гонар бетен, блинар манек тарывит. Сотторнар гонар хаты бетен. Сотторнан ала бет. Он тараганан тарывит. Барда эти сыга. Барда көрютен иститтен тултах айте. Сунар гаттан, курдар гаттан тултах. Олен, он ну нара нанек сунар тахна. С каждым разом, да? Ассучный гарламбер. Мы на хевике курды гасем, на гарламбере для кудряшкала. Трех котен были кудрялах полахана. Интересно, ведь ты? Антонин холобра был блин батахан. Тарама книнди, это тарама. Тарама. А, да. Без книнга бидде. Он один раз в пять дней сунул баламджи. Он сунул пардалы тарама пен. Просто он на нинчатам берегаджи он на. Очана киндер мандык ассерлам берелер. Освежись каналлар, онтон хайдақ тұры өте е. Кондиционерда во время мытья. Суына тұрамын, кондиционерда ғарыс тарықтақ бұд. Ачаны бұттақ тұсты бат, қойудынан ұба бат, таны кончықтар секес кімат, электризуйся кімат. Ну, вот эти вот такие мелочи бір. Онты білей, курдар бар, фенін тұтты мұқпынады, да? Фенынан тұттыққа сөп, просто нужно правильно сөптіқті тұттыққанады фені. Сылас фені бұл бақара средней температуратына. Онтан кудраларға болағына насадқа бар специальный диффузор, ең мәнік чашқа күрдің. Ол нұнан әрі күрдің тақтыр. Бәдінен фені мәнік мәнігінің сұға тұқ күрдің тұқта. Ох, чинка, а то не видите, барда, крутые стите, а норс, ну та тарану та ди. Сотторуна, например, соттор буду на родах потом надо. Махровой соттору был бакаре микрофибровый ден бар. То хоть это махровой соттор был влаганы, баттах танда, барда но барая вербя тигер. А баттах увлажненный был тах. Олень бли мора бардах потна влага же, бли влажность. Воздуха из-за влажности. Эрлентах саллардин. Ну, они любят влагу. Кудрявые волосы. Олин. Максимум. Уларен. Будява. Караманник. Постоянно. Хевеки курдук. Уларен. Хаи. Чаханада контролирует ту. Он курдук. Ну, чем ты хэн тригергиэте, а мастанчик кэллин, он на дэянгур биттэрэ вулу. Нэнэнэк баттахтанэхм бара ундэнэй хэл бэлдэр улу холобрэ. Отан ойдэвэттэр хайдэх аннук. Тугуналлары, тэхэр хэджары, дэн вопрос нэхэ. Отан часто задаваемый вопросы нэхэ. Тэхэр сэлджары, хайдэх аннук мортарухэ вэй дэнэр. Отан кэлэллэр. Он на коровин. Разы костер. Трехтер там кудралахтер. Либо канабаттахтахтер. Разы костер, например. Пушистый болар. А то рай, кене рэри бли хою вай баттахтер баллар ди. Анну пулана болон хэп тмейна холу бра хою вэ. Онна бли дух хаус маннык. А то су мукун кэнна кэрэх канадар. Суна маранган вашча тыппа канар маннык. Курохтах естественным путем, албака таравака туда, а чё нам нужен костер? Он блин типа завитка один бар. От волнистых, мне просто волнистый был он чё, он нам мне прям афро кудряшка ларами вала. Мне вала рей, да? Вала рей, такой чё, он рук мелкой, мне афро косичка лар, эй, доктор, кудряшка лар вала. Вон тон, аны с кей фирга мне колор был он бла. Кудра была мрам. Значит, я не курю. То хую была она, ага, мы не идем хэби было. Мне. На тох. А то альбахтар.
Просто кератинах, ботокстах, им вот тактеры лбапан. Антон химбир бля. Абортулур эти ботокстен. Ну для хорошего химбир краскла по полалар хардапы, ты инде вот тактеры, но блин, когда мы брали, мне их удар багарей пинди, я нахтарин все, понна, ты хэ бери меня не ехать, я хтарин надо не. Желательно белерин вот тактеры не нарбитрин кенте. Если проблемная кожа, он камела бы готова бы. Витамин тебе это не имеет лукта. Если у нас брата в дефиците организм, да, все это надо, ну вот. Эхо надо, да. Витамин D бьет вообще тебе. Он имеет на хайр, батаха костер, батах на тусклый болар, блеск, ломкой болар, да, он омега-3, вот эти вот микроэлементы, да, селен, цинк, магний, комплексные витамины обязательно нужно пить, то есть, кган тем более, да, вот витамины канада, витамины и микроэлементы, батаханага хаир, костер разу, коловачет ярбантаган. Вау, пилети хэд, да? Ага, чёрпай болар. Ага, вот эти... Айхёрбка тохтен витамин бар, максихэр ген бар, для волос тен витамины баллар. Айхёрбка маннык поисковика хаятахана, олонна вот этот самый отвечающий, да, микроэлементы цинк, селен, магний, индикаркой микроэлементар. В общем, бартэння кирагаджар. Микрофибра. Тряпкалар бабалар дети. Микрофибровые тряпки. Он докурдук материал, только уже полотенце ларбалар. Он на то, что ты и тюкюни, цена та, Белерин кудряшкаларын арияры. Мен күрдік баттақтақ кіз ровны ғидар. А, да. Атын бәді просто кудрявый ходтен бар. Суевын, қайывын. Ол бұланы, ну, средняя цена 2 тәгінші күрдік болы. 2 тәгінші күрдік болы, да? Оның тәгін бір арасты хар болы, ади? Онтан бе зәвивкаға уже үлетінен өрахым болар, оғын болар, олейін 4 тәгінші тән үйе болар. Сәп, аны туран бұл қолыбыра бәкі баттағын күнайы ұнығықтақ деп, мүн бір ауылыны білемін, хәм? Онынтын бұл аныға кейін бір әлбақты жарықтанын, хәп, түр тәрік әлем барын, сәп, онына хәм бір ұнығыр болыға деп, дәе болы? Ата ұнық бұл күнайы, если приходится біле, каждый день мүйті. Мұ қайда бұл қайда қайды? Начу пилингтен бар, пилинг для кожи головы. Начу тигра стыр. От остатков сального железа, скажем, где он ну полана пилинг часто тут он нахана, батанки тира мне ухамбер, это мне не так редко. Эрки тебе раз иджер. Он на шампунь то на методу та правильно подобран шампунь. Шампуню была она. Мен холорек урербер, мен батам объемный булам бара бунар. Ба индивинсе, для объемных тенелар бун. Это хэп, да? Шампунь талар бутыгар,
мы должны подбирать по типу кожи головы. Бу кожа, ты нарисуй его по леди. Задача шампуня только очищать кожу от сала. Он там была ошибка в том, что все приходят в магазин и она уйдет на сломкой, на сухой день коронер, кончик коронер и лалар шампунь. Это неправильно. Шампунь по длине восстанавливает дабат, сымнапат, там питай дабат. Кини задача это день, просто фери курдук. Сувер это задача лах. Ага, Олин, по типу кожи головы надо подбирать шампунь. Антон, после шампуня обязательно кондиционер. Каяндан. Это кондиционер будет, она алрат и тюгер. Оно будет, оно манен юхаймин кутухтах пунди, тутухтах пунди. Что только мать китер была кала. Там, китер тинди. А что бы там было, орто тут там хагалам он минул. Кондиционер под линии только надо ди. Антон, оно маска, кедер. Маска была она. О, бастан маска. Шампунь, конечно, маска. Но маска на неделя бить тут только. Ага, у кого тонкие волосы, раз в две недели, не так часто. Маска, маска на минимум 10-15 минут, когда тут уха надо. Ол кондитен, маска кондитен, кондиционер. То есть маска кондиционера не заменяет, да? То есть маска тут тоже была хотна, кондиционер тут уха надо. Вот. У нас все видим, мы имеем старых полный наряд. Да, когда бы так торга, если уход шампунь и кондиционер. Была она кудрявая дорога, уже тет средства хаянда варбулахта уже сумаргар. Шампунь, кондиционер, несмываемый кондиционер и гель для фиксации кудряшек. Буденальбах авите? Ухода буденальбах полар. Он бремятненами эр болар. Сандра, я хамахта на вин, то галах себе не гени, сюда на вина студил, то я рекую тебе вид. Кельбикер махтал, кисю хадери. Мантан беги, бери вид тебе тенер, а на вицке фильге, кисю хадери.